Раҫҫей студенчӗсен отрячӗсем юхӑм ҫулсерен пин-пин хӗрпе качча ӗҫ тупма пулӑшать. Чӑваш Енри ҫамрӑк строительсем тӗрлӗ регионсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Нумаях пулмасть «Энергия 21 ушкӑн хастарӗсем Калининград хулинче тата Челябинск облаҫӗнче иртнӗ ӗҫ сменисенчен таврӑнчӗҫ. Кирпӗч хумалла-и, ҫуртсене хӑтламалла-и, ҫутӑ кӗртмелле-и. Ҫак каччӑсем ҫулне пӑхмасӑрах тем тума та ӑста. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗсем энергетика тытӑмӗн вӑрттӑнлӑхӗсене ӑша хываҫҫӗ. Унпа пӗрлех ытти шайра та ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ӗҫ профессийӗсене вӗренме «Энергия 21» строительсен отрячӗ Шупашкарти транспортпа строительство технологийӗсен техникумне килет. Ун хыҫҫӑн вара ҫамрӑксем ӗҫ вырӑнӗсене тухса каяҫҫӗ. Пӗрремӗш ушкӑн Раҫҫейри хӗвеланӑҫӗнчи чи инҫе региона ҫул тытнӑ. Калининград хулине кайса килнӗ. Унта эпир 10 километр кабель туртнӑ. Пурӗ пӗрле стройкӑра 189 ҫын пулнӑ. Ӗҫлеме йывӑр мар, эпир ялти ачасем те пире пӗтӗм ӗҫсем ҫӑмӑл. Тепӗр ушкӑнӗ Челябинск облаҫӗнчи Озерск хулине кайнӑ. Унта ҫулсерен чи хастар студентсем Пӗтӗм Раҫҫейри мирлӗ атом стройкӑра радиохими заводӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн пӗрре те канма вӑхӑт пулман, мӗншӗн тесессӗн пирӗн тӗрлӗрен мероприятисем пулса, ҫавӑнпа та пирӗн ҫӗрӗпе хатӗрленмелле пулнӑ. Ҫапла пирӗн 2 уйӑх иртсе кайрӗ те. «Энергия 21» ушкӑн пурнӑҫӗпе тӗплӗнрех сире авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче «Яш чух, ҫамрӑк чух» кӑларӑмра паллаштарӑпӑр. Ҫамрӑксен кӑларӑмӗ ҫӗнӗ сезон пуҫлать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.